Kodwa kuthi bakholwayo lingamandla kaThixo. Ilizwi likaThixo lilo elisiphilisayo, elisinika ithemba lakuphela ithemba. Xa kutyhafa liyasomeleza, kwanga singalifunda ilizwi likaThixo silenze. Isindiso lethu yaza ngomnqamlezo. Kodwa ke ufuna uba ngumlandeli kaYesu Kristu, makazincame awuthwale wakho umnqamlezo alandele uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. uYesu ulukhanyiso lwehlabathi. uYesu weza emhlabeni ukuze likhanyisele bonke abasebumnyameni. Ngoko ke wonke okholwayo kuye akasayi kuhamba ebumnyameni, kwanga eli khandlela lingazisa ukhanyiso ezimpilweni zethu. Eyam inkosi uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen.